Horen Sing Bey, alangli rat angno speech kipi nelitum theklonglo, lapen social media news along theklonglo. NSG nisina, National Security Guard nisina ase. Pura chosma, kala chosma, boga, mane coat pindhi na. এতিয়া বেয়া লাগিছে। আৰু এটা কথা, যিদিনাখন তেওঁলোকে মেগা ৰেলী হৈছে, তাত ন্যায় কথাৰ কাৰণে এই পাব্লিক যোৱাবিলাকে নমস্কাৰ দিব বিচাৰিছে, কিন্তু এই NSG দুজনবিলাকে আঁতৰাই দিছে, মানে হাত মিলাব দিয়া নাই। এতিয়াৰ পৰা যদি ইমান অহংকাৰ, তেনেহ'লে এনে মানুহ যদি পাৱাৰত আহিলে কি হ'ব? কাৰ্বি আংলংটো উল্টাই কৰি দিব এইটো। Alangli lapuson a-speech kipi lake unfortunate, English along pu unfortunate. Neli matha, mane, nelitum ta mathathe, lason a-speech pi puke. La-an third class a-speech pi puke, nelitum mathathe. Lasi campaign ahut ke nelitum ta party against lake ningje ponpo, party a-weakness angbong ke BJP atum a-weakness, lapen kaprek kaprek a-political party atum a-weakness lake nelitum ningje po. Then candidate welcome arni ke lake personally komane atum aphan jongjung de sai kangkang atum aphan kejong are mai, katek are mai pa arni kali mati. Candidate welcome pulo tangte alanglitum a-candidate komatlo, alangli ticket chelongledetlo. Alangli ticket chelongle, alangli komat aphan ke ticket piket Amarsing Tisso aphan, anta Amarsing Tisso alangli keklem kedam kemesen, laso alam rat aphan than nangpo kopi pi kemesen ke. Lapen non ephrang kevang chelang BJP atum MP hailo pulo tangte kopi pi rat aphan klemjipo, lasi than nangpo. Ba alanglitum APHLC aphan jongji pulo tangte APHLC a-party atum a-weakness kopilo. Ne APHLC atum keklem kedam a-weakness si rat aphan than nangpo. La APHLC atum keklem un-e akam itum BJP atum klem un pu lasi than nangpo. Sa non abangke personal ahin si alangli kedamlo. Lasi MP Horen Sing Bey alangli ticket longledet abangke nelitum APHLC chot kali, Karbi Anglong arat lapen Dima Hasao arat atum abangke mepiklo pusi nelitum pu. Pi pulo pulo tangte MP dobom abangsi third class speech kipi pulo tangte parliament along konatsi Hemprek along le pali dunlang mati. Dei, konatsi pali dunlang. Lasi pini dak nanglitum live along nelitum nangcheklang lapu korte banghini dolo, pu abang Welson Timung lo, dan pu abang nina lake Ritu Teron. Alanglitum banghini ke Rongkhelan alongsi vo kachojor. Accha, nangli hala APHLC along, J.I. Kathar along chu kedamtang mega rally ahut alangli ri sangho kedodun abang iklo di? Oh, kalang lo. Oh. Tangte nangli men lapen nangli kur chethanji ma? Neli men ke Ritu Teron, lapen neli non ke voksi Rongkhelan aphulat alongsi, dak CEM sir nangpi aphulat along, ahem alongsi vok kachojor pon tangsi. Upai detlo, nelitum ta keporhi ke dolo. Sakori chohang mon ta longle, tangka si patherong. Contract chohang noi ta nelitum aphan nangpi atum kali. Lasi nelitum ta family thetan. Family thetan apotsi nelitum ta pi pensi klem pensi piso so chepangreng long kuma pusi nelitum upai besi ha kecheng pen han hon chojor pen theng chojor lo. Jo lasonsi vo han chojor pon pensi nelitum family chepangreng pon bomlo. Upai bidelo, lasi non bai kesung keboi ahut ke ko ajat pen no majok me party abang kame bon kame khei longri, ingtang vet nai lapen khei longri chelong vet nai pu jo aphuthak chematha ponsi ahokpet kematha J.I. Kathar sir nangthan ateng pen nelitum klemdam dun bomlo. Non ta lason athasi vo ok chojor pensi cherap dun bomlo. Majok a-party abang kame cherap dun bomlo. Lason athasi kedamtang anta kachesong ahut ta nelitum an cherap dun rinti lo. La vo ok han chojor pen chot si lo. Upai detlo, kedo kelak binang mati di, nelitum abar tai longledetlo. Lasi lahai pensi nelitum ta klemdun dam nangkoklo. Non lason son athaksi kaprek kaprek madopik lang. Sakori kelong ande, contract kaprek kechelong ande ta pina ana moli ko ningkan pho ana soselo. Bonta ma halahai atum ta utui se background, adhok ke yo kuche chojor chor, pi ok chojor chor, kha ok chojor chor, lang ok chojor chor si apiso so pareng nangkok. Ran thong de alangtum ke la kangtang nai ha party BJP ke angsong alanglitum kami lo. Ta non te non kedo ke la Karbi Karbak atum aphan ke alangtum ahin lapen ke pine an ne asakuri si keron nangji. Non alanglitum along a-worker atum tha, IT cell atum aphan ta lason thaksi sakuri adon tin ta nunu aphan ta pilap ni pulo. Bon me kabi si chongdak si chonphro lo non bang ke. Ba de si neli ta jo, ne bong mumar atum pen ako dak neli rong do, mumar atum ta dolang, alanglitum ta neli rong si nangdodun pen neli ta alanglitum family ta pangrengdun bomlo, neli monthly fee pu tame pipon bomlo, hisap ateng pen piponlo, jarponlo, chelangpon bomlo neli. Nangli alangli along isi anung karjap lapuson avarsai kelong pen dodun koklo. Pen nangli non penang an nangliphan ketheklong atum ta dolo. Kaprek kaprek political party atum setame. Dolang. Si nangli labangso angbong pen nangliphan kopine pasiksak detna, kopine lapuson nangklem detna pu, lapuson kachephere kachematha lapuson do-ik ma? Neli ke khei banjar jap thip abang tidi. Nangpaklem nang neli ke thang ke neli papa bek ke. Non khei longri, non kevir pu apor le cherap un dite komantu cherap un lang. Mo eri ekek te kok la bahut MLA lo bahut ke ale avelo. Lasi ajat tame non si klem dam nangpo. Tarpor amthe non kisi kejang o si hor kedundun pu ke ale ave ma tidi. Lasi kecheng pen ajat tame chingki chethan lap pen akisi ajat akam klem ni. Ajat akesung le nangli along vang seta nangli APHLC along tong arjap thippo ma? Lasi arjap thiplo, kaike ta lasi nelitum dovet thakvet lo jo. Ahokpet kachesong, ahokpet kam keklem, ahokpet si nelitum tovar kenglep ta dampo. Nangli Karbi Anglong arat aphan pisi puji lamthe si ba? Neli Karbi Anglong arat aphan ke kepuji abang alamthe ke lason lo. Kadokave ta ilitum kedo ke latum saide apot upai ave reng nangji aphan ke ilitum kadokave ta chesong nangkok. Lasi ahokpet atum aphan ilitum tovar japon nangkok, ahokpet alongsi ilitum do nangkok. Lasi Karbi Anglong arat do-an aphan ta riso ejang, sarpi sarpo, pai pulun po pulun atum an aphan ta neli ahin pen achiningri dunlo. Lasi kadokave aphan ta ahokpet aphansi ilitum support nangkok, ahokpet atum aphansi ilitum ingthur dun nangkok. Tangka maha ave te apot ta, ilitum la vote kipi pensi pidun nangpo, ma thek muchot ri muchot atum aphansi pipon nangpo, pahaidun nangpo. La-an lote ilitum Hemprek longle ko tame ilitum asap kesrong dopo, Hemprek longle dopo ilitum la-an sose si abar se longthupo. La, lam lam. Choro. Vo kejor pensi alanglitum family chepangrenglo. Party akam keklem along ta alanglitum donation thepiklo. Party akam keklem, party kepangtangji aphan Hemprek kehang lo, no. Lapen ilitum party along akeduk kesung kesi pulo an ta alanglitum vo chojor chot atangka pensi nelitum aphan nang donate dunlo. Lake itum aphan mesen alam lo. Pini arni BJP pupe, Congress pupe, ajat pupe, alanglitum jongsi akenang do pulo tangte ilitum ok tangte pidunlo, rapdunlo. Ante MP Horen Sing Bey, patumi asonson, Govt Boys Field along candidate welcome ahut, kedamtang hala Tarabasa along APHLC atum mega rally kepado-un ahut, J I Kathar sir, alangli security guard NSG ason athak pu alangli kopi kamatha atum tame si kejong dam. Ha? Lake itum APHLC ahin pensi isi J I Kathar sir along kaparap dunji aphan volunteer ason athak dodunji pulo tangte dress code mesen nangji, ingthirjir nangji, alon dojot pensi dodun nangji. Pu athe pensi alangtum isi uniform ason athak si coat enlo, chosma enlo, ha? Long pant chingthanglo, tie chepoklo, kopilo keheno do ke ladak. Horen Sing Bey kopi pulo aning ne kojun ke la. Nangtum nangchethan tha. Nangli third class speech kipi ahut la banghini akorte atum aphan nangli kejong dam ke lake, alanglitum ok kejor chot abang pusi NSG ason athak, National Security Guard ason athak J I Kathar along kedodun pu nangli kipi pu dam athe ke, Karbi Anglong arlo ok kejor atum do-an, hak ok kejor atum do-an, vo kejor atum do-an, bi ok kejor atum do-an, lang ok kejor atum aphan nangli kapinrem lo lake. Lapen ke neli laso through laso, labangso media hoi labangso live hoi neli pu kangtung abang lahelo. Horen Sing Bey aphan asonson jongsi BJP atum campaign along ponbom lam paningje pon pulo tangte, patumi ason lam ningje pulo tangte, BJP atum aphan ke Amarsing Tisso aphan ke minus lake. Patumi asonson speech kipi ke patumi amatsi minus pin lake. Neli patumi Rongkhelan along damlo, bang ok kejor atum laso video si langbom mati. Neli theklonglo, ok kejor atum ta aning mailak lo te non ke. Kopusi ok kejor atum si J I Kathar along kacherapdun pu nangli kachopatin un hai lo. Nangliphan alanglitum banghini arnisi bak nangli hem along vangsi nangliphan sikai si nang hini nangliphan nangchohang lo ma. Nangchohang he. Nangli latum chinine kan te, sa alanglitum nangliphan chini. Alangtum banghini nangliphan harap longvek atum lo. Lasi monit aphan nangli lang nangri. Nangliphan komantu lo nangrap, nangtum mo alangtum nangpachethan na. Pini arni ok kejor atum punon, ajak punon, alangtum a-profession lo. Jongsi alangtum aphan jongsi ok kejor nangli ning dokdedet pulo nangli rapdetnon. Sakuri pidetnon, contract pinon. Kapachingthurji aphan kopine business keklemji aphan, kedung business keklemji aphan nangli rapdetnon. Pini arni Karbi akhei atum angbong ok kejor. Ha? Vo kejor abang pu nangkeklang, ok kejor abang pu nangkeklang. Ining si karong nangji ma, mate nangli son son kapinrem nangpo public meeting along son son ke. Lapuson third class kipi ajoine, speech kipi bar ajoine si nangli ticket alongle detlo. Ako lake netum APHLC le nangpo alam kali. Ake hai base aho. Nanglitum song klem rapet, MAC khi rapet abang pu an tame nangliphan ke ticket kelongle apot vo si kachotha. Nangli laso alam social media along thenglo ke di. Vo si kachotha. Aning si cheparong nangli ticket longledet apot. Sum Ronghang aphan ke nangli pilo pu ke. Ticket chepalong le the pu hemepi lo lake pu, hemepi lon rek ta lo pu. Non ke nangli hemepi lo lake. Nangli ticket chepalong le the ta lo ke ante. Kachipindak ke nangli ke in all India mo nangli lo vote kelong kelong le pu na lo te non nangli ticket ke. Nangli chetharak chetha lahai lam kaningje. Lam ni thekthe pulo tangte nangli campaign along adun nangne. Ako lapu personal si damra-i pulo tangte nelitum along si lahai proof ke-ong cholang. Personal cheyongra-i pulo tangte. Ha? Election ho ke lake cheyongpo. A-weakness amoka BJP atum a-weakness kopilo. APHLC atum a-weakness kopilo. ASDC atum a-weakness kopilo. Congress atum a-weakness kopilo. Labang echok kacheyong. Di? Nangli isi kejong abang choklo, neli pudai abang ke. Jai latum, APHLC atum re-election alam chiklo throk kali non ke ningkan ko-an plek alo di. Re-election chobaidat pu. Labangso alam abang ke APHLC atum weakness nangli rat aphan paklang, choklo to, latum rat aphan paklang thu por ke. Re-election aputhak ke Guwahati High Court along non anta pending lang, a case pending lang. Rat aphan pachobai kali, rat aphan kachongthui kali. Case suli bom lang non, lake nelitum pa-clear pu. Seta la ok kejor atum aphan, la korte banghini aphan, kapinrem, kapatherak, rat angno kejong, lake Karbi Anglong adang. Ok kejor abang pu, phak ok kejor atum pu non, vo ok kejor atum aphan, anta lake phorap plang lo lake. Ok kejor atum si J I Kathar along kedodun. Ok kejor atum si security ason cheplang pu nangli kejong dam lake. Karbi Anglong arlo. Ok kejordet kalilo, han kachojor pen chenglok, business keklem atum asi nangli ke kapatherak lo, aman kejor lo, apotsi nangli patumi ason son third class speech kipi ke Amarsing Tisso aphan kaparemji aphansi nangli ke lapuson speech kipilo. Nangli ticket longledet apotsi Amarsing Tisso aphan aning keso pensi nangli lason speech ningje plumlo. Pini arni ke konatlo, labour ke akam klem atum, business akam klem atum konatsi aning kangsam lang. Non nangli son son speech kipi. Lasi nangli ako non akaprek mega rally nanglitum BJP rally do pulo tangte lata puthot jo la non todap ta bang dak Diphu along pen bang grapes nanglodun jo ilitum asar J I Kathar aphan ilitum, ilin suse nanglodun. Non la nangli la dak live pen apaklang lo dei ho. Non BJP a meeting kaprek dolo pulo tangte nanglitum la ningje pon tha. La grapes pine ta bang business klemdun, J I Kathar aphan rapdun ada pu la ta than pon tha. Dei, lahai alam than pon tha. Bana han nangkelodun, hala ok nangkelodun, pine lahai alam ta than pon tha. Lasi, nangli son son kachopatin, lapuson kachopatin lake, nangli ticket longledet apotsi kachopatin lo nelitum chinilo. Nangli, already nangli ke MP ta man-etlo, MAC ta man-etlo, nangli non ke ticket ta longchun theda thangjanglo. Non alangtum ok chojor chot atum abang ke pini, non alangtum ke non upcoming, non ephrang kevangji lang ke alangtum ke non ke in future alangtum leader man-et tahai. Lasi nangli langlem nangne, laso alam ke. Ok chojor chot abangphu atum mo arnisi leader nangmanji. Halaso nangli kopilo puji ke. Laphan nangli chemathalo ma. Lasi non neli aningje rere lo, lapu alanglitum banghini dolo, pu Welson Timung lapen Ritu Teron. Itum asar J I Kathar along mega rally ahut volunteer ason athak aphi kedodun atum lo. Lake itum NSG pura chipupe gente. Ha? He sar aphan, sar adung kedodun, kopine kitap pachon nai, lang pachon nai, hala poho pine arma ko pute lahai dengdun nai pu aphansi si volunteer asonsi kedodun gente alanglitum ke. Dress code ke lake maintain nangkoklo. Sporting board lai ke lake chelongle dei gente. Di, genji chingchoi lake chelongle dei gente. Dress code lake, en nangkoklo lake. Nanglitum BJP along ason ra, konane churidar choi chingchoi pahan phum. Konane lahai Punjabi shirt chingchoi pahan phum. Atum ali nelitum ke. Dress code ta maintain pame APHLC pen ke. Lasi APHLC meeting damlo pulo nangtum theklongji gente. Di. Lasi, isi alam abang nangli, Horensing Bey akehai nangli, isi alam abang nangli, ning do tahai meme, kedamtang ticket longledet ajoine BJP atum aso horong khang along ke bom pangbom ro lake ante aning rong chipi. Ha? Nangli laso alam chematha tha. Rongkhang constituency, nangli constituency amonit si bom kapangpo. APHLC atum kali, BJP atum. Dei, BJP atum si bom kapangpo. Nangli ladak le chematha detnon, nangliphan rat aning do ma, dokde ma ke. Dei, lasi. Lalo. Lasi non pu la, itum banghini akorte atum do pusi alanglitum pen pathan nang, alangtum ke Horen Sing Bey aphan kerapdun, bek atum lo. Lake neli pachobai kalilo pini live alongsi pini ala pathan nang. Alangtum do han. To, akero paper peklo. Alangli Sakri Rongphar sir aphan ta. Lapen pini dak live nanglangdun korte ingjir, pai phulun, po phulun atum an aphan ta kardom pajir-iklo nelitum ahin pen. Lalo, ahokpet alam abang ke kecheng pen thanpon-ik nang. Alam abang ke ASDC movement ahut, CPML movement ahut, Congress ahut, PAPA ahut, puno non BJP anu. Bonta me ilitum aphan ahokpet alam nangthan abang ave. Non alangli J I Kathar sir nelitum aphan India Constitution alam nangthan, lapen India Samvidhan alam nangthan, lapen Sixth Schedule alam nangthan, ho chuan abang inut ta nangthan abang ave. Non alangli J I Kathar sir pen nelitum aphan nangthan pen nelitum ning sampiklo. Hemprek longle ako ke ilitum aphrangsi ke elimethang longri longpat kosonsi cheraikom nangma puke non nelitum aphan J I Kathar sir si nelitum aphan nangthan. Lasi aron atang pensi ajat aklem dam nangji pu nelitum aphan nangthan pachini. Kedamtang ahut lason lason aputhak alam nangthan ma nelitum aphan nangthan abang di. Political party dambom vangbomlo, bonta me lason ahokpet alam ke nelitum nangthan abang di. Bonta pini an abang ke nelitum ning sampik, alangli J I Kathar sir nelitum aphan nangthan apot. Lasi nelitum non ason son ahut ke ilitum non khei longri keduk thek tiktik atum, lasi alangli aphan kosonsi ilitum kerapdun thekpo pu matha pensi nelitum vo-ok chojor chot tame, lang-ok chojor chot tame, bi-ok chojor chot tame, pha-ok chojor chot tame, ham chojor chot tame, chek chojor chot tame, theng chojor chot tame, nelitum sikai si hini chepangrum pensi alangliphan pidun, cherapdun. Non ason kerap atum aphansi nanglitum nangchoro nangji. Nelitum adap pen kangthim chojor ha ajoan, ehem sang phang ma han phang ma pan an matha se. Bonta me alanglitum aphan nelitum ning kangsam kedo ajoksi nelitum cholong cholongle non, sikai sivet non rapdun nangji pu. La-an pulo nelitum kerapdun tu. Non dak Diphu rongsopi, han chojor chot chot atum ta, mekhri meklang pen labangso pusen pidun dun, nelitum aphan nangkerapdun. Nanglitum cholo po atum, pai atum, nanglitum cholo, non khei longri pajok do ke, pusi nangthan thulang nelitum aphan. Lasi nelitum la-an ning keche-oi. Kopulo ma, kerapdun thekji pusi, halabangso arni pen ta nelitum kadokave, keduk kelak atum ke kerapdun thulo. Apot ke nelitum ason rapdun nangne dei pulo. Bonta me non kethe keding atum, non nanglitum si power ke-ong, nanglitum tangka maha ke-ong, nanglitum si pidun nangji. Lason ahut ke, non kesung keboi ahut ke, khei longri kepajokji ahut abang ke, non Karbi Anglong kesung thektiklo non. A contract ave, a bill ave. Asa kori cholong de, cholong sita rona bipe. Ningkan isi, ningkan hini ban an do, ningkan phli an do, ningkan pho an dolo. Pidun nangve ong onglo. Lasi hala ason pote alanglitum ke tangka maha kedo atum kerapdun nangji. Non nelitum vote chojor chot rapdun nangji. Bonta me rapdun abang ke ongsi nelitum cherapdun chetodun thulo jo. Ave rek rak apoisa tame chopidunlo, cherapdunlo. Bang ke security guard. Tangka maha pi pen security guard dodun seji. Nelitum ke nangne. Nelitum ke nangne. Nelitum khei longri pajok nangpo. Khei longri pajok nangpo. Nanglitum si pulo mati halabangso arni ta. Ilitum aphrangsi ke sakri longle ako. Kaprek kaprek avarsai longle ako ke. Hithi kulat pensi chepangchu nangji pu nanglitum si ningje. Lasi non hithi kulat anta nelitum Karbi Karbak si bonthiplo, dothiplo. Nanglitum nangchoro nangpo lason ahut abang ke. Theng chojor abang ta dolo, mesenlo. Chek chojor abang ta dolo, mesenlo. Auto cho-et abang ta dolo, mesenlo. Pha-ok, bo-ok, bi-ok an chojor abang dolo, mesenlo pusi choro nangpo. Non nelitum aphan nangpuji kalilo, nanglitum si ako nangrap thu nai. Tangthu ongte.